Coger Cantabria al vuelo es tan difícil como coger una gaviota o un milano. Al vuelo, como mucho, puede entreverse a la gaviota, otear al milano. Esta es una crónica de Cantabria, entrevista y oteada. Cantabria, la montaña, la cordillera cantábrica, cuyos macizos y estribaciones ocupan la mayor parte del territorio cántabro. Parece el dorso vertebrado de un enorme saurio. Son los ríos, los tajantes ríos de la montaña, quienes se han encargado de profundizar las grietas en el gigantesco lomo para, de jóvenes, rajar desfiladeros y gargantas, y más tarde, abrir los valles cuando ya tienen el mar casi a la vista. Garganta o desfiladero de la Hermida, pegandito con Asturias. Tan profundo y angosto es el tajo que el río Deva le ha dado a la montaña, que casi parece un arañazo de oso gigante. El pueblo que se llama así, la Hermida, sufre tales angosturas que el sol no le llega, lo que se dice ni un solo rayo, desde noviembre a la primavera. No es de extrañar que los aguerridos romanos se las vieran y se las desearan para reducir a obediencia a los cántabros. De los pasos romanos no quedan muchas señas. ¿Algún puente? Y la huella de una ciudad, Juliobriga. Desde las ruinas romanas, en un vuelo se pone uno en el lugar de Retortillo. De lo muerto a lo superviviente. Aquí hay un ejemplar del románico que nos transporta a siglos no tan lejanos. Edad Media, tiempo de peregrinos, cruzados y devotos. El románico montañés es químicamente puro, exento de las influencias foráneas que se observan en el mismo estilo cuando florece al sur de la cordillera. Este es el románico de los cristianos encastillados en su rincón de Cantabria. Hay muchos ejemplos que se llaman, en un pequeño muestreo, Cervatos, monasterio ya en el siglo X. Piasca, románico restaurado en gótico. Castañeda, colegiata erigida hace 8 siglos. Varello, solo un siglo más joven. Santo Toribio de Liébana, muy restaurado, pero que ya existía en el siglo VIII, cuando trajeron aquí un trozo tan grande de la cruz de Cristo que los lebaniegos lo tienen por el mayor de los que existen por esos mundos de Dios. Y Santillana del Mar, la colegiata de Santillana, ejemplar maravilloso levantado en piedra arenisca, dorada, cuyos perfiles primitivos van siendo suavizados poco a poco por la erosión del viento y la lluvia. Santillana del Mar guarda en sus proximidades la cueva de Altamira.
ciervos, caballos, jabalíes, corzos y bisontes. Ya no hay bisontes como los que se pintaban hace miles de años por estas tierras, salvo uno que un poco desmedrado vive recluido en un zoológico, no muy lejos de la cueva donde fueron inmortalizadas las efigies de sus trasabuelos. A Santillana del Mar no le falta más que el mar para ser perfecta hasta en el nombre. Un viajero reciente dijo de Santillana que se parece a sí misma, que es un pueblo conservado en su jugo, una villa muerto viva y un relicario habitado. Los viejos poderes fácticos tienen en la colegiata y en la Torre del Merino su recuerdo, el poder religioso y el civil, en tanto que la hidalguía lo tiene en los palacios y en las casonas. Casonas y palacios de Cantabria, venidos a menos pero erguidos y elegantes, habitados ahora por dignos campesinos que descienden muchos de ellos de aquellos hidalgos que hicieron fortuna en América para levantar casa y blasón en la tierruca. A las casonas de Cantabria hay quien les tira fotos y quien les tira versos. Los sillares hidalgos de la casona crían verdines. Decae el estragal, sufre la portalada, los aleros sucumben a la carcoma y la herrumbre corrompe la balaustrada. Pero una niña, una niñita azul con un vestido blanco, recoge margaritas junto a la corralada. Costa cantábrica, variada y abrupta a veces, salpicada de playas de finísima arena que son los pies de oro de la montaña. La costa a vista de cormorán o de gaviota. San Vicente de la Barquera, villa de marineros, en una ría, tiene un puente de cuando los reyes católicos, con tantos ojos que unos le cuentan 28 y otros hasta 32. Comillas tiene un aire muy señorito, muy de familia bien, muy de veraneante rico. La Comillas que vemos es una creación del primer marqués de Comillas, indiano enriquecido en Cuba y elevado a la aristocracia por Alfonso XII. Las galas arquitectónicas de Comillas se resumen en tres bien diferentes. La mole de la Jesuítica Universidad Pontificia. La suntuosidad romántica arropada de verdores del Palacio del Marqués. Y una coquetería de Gaudí, a la que llaman el capricho. Un ángel de piedra defiende el cementerio romántico de Comillas, encaramado sobre el bardal. Camino de Santander, por Cóbreces y Suances, hay una simbiosis de lo marinero y lo agropecuario, sin mengua de lo residencial. Lanchas, carros y casas de recreo. Santander, capital de Cantabria, ciudad fénix surgida de sus cenizas. En 1941, el temido sur, el viento ábrego, cómplice del fuego, alentó el incendio que destruyó casi todo. No obstante, revivió Santander
y hasta recuperó su porte de toda la vida, que es un aire de buena salud y bienestar, de un tranquilo pasar digno y solo levemente pretencioso, de buen burgués que ha visto un poco de mundo y se siente, al compararse con otros pobladores de la península ibérica, más educado y europeo. A la Santander tradicional, ciudad de mareantes lanzados por todos los océanos, vino a cambiarle la faz ya en este siglo la fiebre veraneante. Veraneantes ricos de Madrid que venían a instalar una corte estival a los reyes. El Palacio de la Magdalena se levantó para los regios veraneos y sin duda debe su aire británico a su inspiradora, la reina Victoria Eugenia. Terminados los recreos reales al llegar la República, el Palacio de la Magdalena es hoy un centro internacional de altos vuelos culturales. La Universidad Menéndez Pelayo. La vieja catedral gótica, muy retocada después del fuego, es como la abuela del Santander tradicional y del Santander Belle Époque. Ella ha visto tanto. Pescadores de Puerto Chico sustituidos por veleros y fuerabordas. Empedernidos jugadores en el casino. Rollizas amas de cría engordando angelotes burgueses en el Paseo de Pereda o en los jardines de Piquío. Sin duda tampoco se extrañó la abuela gótica cuando Santander tiró una escollera, rellenó un trozo de mar y se inventó un gran puerto comercial de mucho tráfago que se llama Maliaño. Torrelavega es la etiqueta industrial de Cantabria hoy por hoy. Eso sin perjuicio de tener un mercado ganadero a la cabeza de todos los de España. En su partido judicial, Cabezón de la Sal y sus centenarias minas. Pero volvamos a costear, y un poco ligero que parece levantarse un vientecillo sur. Pasemos frente a Santander por Somo y Pedreña, y vayámonos volando hasta el Cabo de Ajo, el cabo santanderino por excelencia. En un salto nos plantamos, pidiendo dispensa a algunas bellezas que pasamos por alto, en los lugares de Santoña y Laredo. Santoña, enriscada y militar. Laredo, medieval y veraniega, con sus casonas y su larguísima playa.
Finalmente, Castro Urdiales, casi en el extremo este de la costa de Cantabria. Castro Urdiales tiene hermanados castillo, iglesia y faro. Los tres en un alto que domina esta ciudad marinera que tiene soportales muy viejos y casas de cristaleras. Paisajes de Égloga, los valles montañeses. Cantabria tiene muchos valles entre muchas montañas, pero puestos a destacar algunos, estos. El de Pas, el del Alto Campó, el de Cabuérniga y el de Liébana. Valle de Pas, el de más acusada personalidad. Tanto personalidad del valle, solitario, intimista, labrador y ganadero, como de los pasiegos, apegados a la tierra y a las tradiciones. Villacarriedo tiene a orgullo un palacio ostentoso, el de Soñanes, que luce su recargada altivez por encima de las sencillas casas del pueblo. Celaya, muy cerca, es el solar de muy rancias estirpes montañesas, a las que no se les caen los anillos por los trajines pecuarios. Valle del Alto Campó. Aquí, el terreno cambia. Esto es ya una transición hacia Castilla. Todo más plano, o más suave, o más lineal, aunque siempre con la presencia circular de las montañas. Hay pistas de invierno en las cumbres y un pico que se llama Tres Mares porque de él surgen aguas que van a parar al Cantábrico, al Atlántico y al Mediterráneo. El más famoso de los ríos que por aquí echan a andar es el Ebro, que como es sabido, nace en Fontibre, cerca de Reynosa. Industrial Reynosa. Al Ebro le llamó José María de Pereda renegado montañés, porque se va con sus aguas a otra parte. A poco de echar a andar, al renegado ya le cercan y le aprisionan. El embalse del Ebro. El valle de Cabuérniga. De aquí dicen los entendidos que salieron los foramontanos, aquellos pioneros montañeses que se echaron fuera de las montañas para colonizar los yermos del sur e inventar de este modo a Castilla. Este es un valle enjollado de preciosos pueblos como Carmona.
Bárcena Mayor. Cabuérniga. Y Luzmela, que hasta hace poco se llamaba Mazcuerras. Pero ocurrió que Concha Espina, afincada aquí, donde aún permanece la que fue su casa, escribió una novela que tituló La niña de Luzmela, seguramente porque no le pareció eufónico el nombre de Mazcuerras para lugar de la acción. Valle de Liébana. La Liébana. Un pequeño Edén de valles, huertos, praderas, bosques, viñedos, todos escoltados o quién sabe si vigilados o amparados por los severos picos de Europa. Este valle es casi el último reducto de la vaca cántabra, la tudanca, esa vaca canela de morro blanco tan sufrida y trabajadora. A trabajar le han ganado por la mano los tractores, aunque no en los terrenos más difíciles. Y a dar leche le da a vuelta y media una advenediza, la frisona. La vaca trabajadora y la vaca de leche siguen siendo el tópico y la riqueza de los valles de Cantabria. Digan lo que digan las yeguas de cría y otros ganados, que también los hay. La capital de la Liébana, Potes, donde la torre del Infantado o de los Orejones recuerda quién mandaba aquí ya en el siglo XV. En la Liébana se sitúa la parcela de los picos de Europa que corresponde a Cantabria. Los picos de Europa, vale decir, la montaña de la montaña. La cabeza del gran saurio telúrico donde el agua de la nieve y de la nube celebran sus nupcias con la piedra. Estas cosas, como se sabe, quedan mejor en versos. Erectos montes. Riscos profanadores de la humedad femenina de la nube. Los celajes heridos segregan como un llanto, un rocío de virgen estrenada en amores. Nube, niebla y rocío. Al beberlos le sube desde los pies al monte un verde manto. Y así, la hembra nube fecunda al risco macho. Thank you.